Ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Jesus ko, patawaran mu kami king kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Inmaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king tula, pamagdalu nang Birhen Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api king impyerno. Yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Inmaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Mayap a Pastol. Pakaluluan mu kami. Ikatlung misteryo king tula, pangabait nang Jesus king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban la ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Na mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo sadya ring ligaya ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno, yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Inmaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, pangakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno. Yulu mu king ligaya ing sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Ano, Aligan mung Mayap a Pastul. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Pakaluluan mu kami. Aligan mu. Birhen kalinisan ning bayi kang manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinisan kaya kasalusungan ning manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinisan kaybat mu menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampo yumung panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pansinawan malalam, darangis king tatangis keni king karinan nang lua. Wa na wari, patulunan mu kami, balikdan mu karing mata mapamakalulu. Ampo ning mapupus ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga na masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen mayumu, panalangin mu kami, a Santa Indu ning Dios. Ba keng apatuluiran ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios, ampat nang bugtung mung Anak ing bie ning kamatayan, pangasubli mie bie. Pikiabutan ning pigkalaman kekami mablas bie alang angga. Datang mi sa pu ing pamigaganaka mi karing misteryo kasantusan Rosario nang Birhen Maria. Atul mi kalam nang laung kanta ning pangaku ra, nung ring Kristo, Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a bengi pu. Orasyon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Siklaud ta pu. Oratio Imperata, para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad, a pepasari ning katubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan, king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing pangaintuliran mi, paintungulan mi, layun manigapu kaming pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamakasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalam pu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mu ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala pu kaniting banal a misa ring kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring BPC San Antonio, Vener Pineda, Juan David, Armando Mercado, Nimia Montero, Joey Reyes, Bang Guevara, Victoriano Pagcu, Anita Cabrera, Caridad Butchu, Rosie Butchu, Gloria Garcia, Lucy Nakpil, Zenaida David, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kapasalamatan da ring Barangay San Antonio, Pastula na ning San Antonio, Santa Ines, Houseland, Potrero, at Children of Mary Immaculate Choir. Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Luz Viminda Quizon, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Mr. and Mrs. Jan Eufemio Balason, kambe da pu ring karelang pamilya. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king 40 days nang Aurora Ocampo, para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Martin, Alan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Felicito, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Bayu pu ing sabla, manyawad kung kapanupayan, this is supposed to be an English Mass, pero mika miscommunication kami pu among ourselves, panupaya yu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting solemnidad ning Inmaculada Concepcion, ing Birhen Maria, mipangagli yang alang bakas kasalanan, ban tune yang misadia king pamaging indu na ning keyang pakamalan a Anak, ing Ginu tang Jesucristo. King kalinisan at kapamintuan, kanita ya midinan at mikatmuan king grasya ning Dios. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ring kekatang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, itang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kaagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing larawan ning Birhen mayayakit ya king Santa Iglesia, i Maria, mika kasalpantayanan yang sidya ning Espiritu mu at metung a lugud a kapilanman e mikamalit kasalanan. Uling sininup meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang pinandit ning keyang pangakagli. Akit mu sana karing dapat mi ding gulis ning keyang lugud, karing pusu mi ing kapagsadyan ning keyang kasalpantayanan. Isadya me misan pa ing metung a yatu para king kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binie mung maging kayabe ku, yang minie king bungang tanaman kanaku, at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan, kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, at ding anak na, at ding anak mu, milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na, uling iya ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang kararaptanan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mipnu yang lugud ampon katapatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ding dalit at kulisak ning tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanuanan ibat banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum ta kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pamelalang ing meto ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Cristo, meging bale na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan. Inyang pinili na kami keta pang minunang panaun, inya ikaming minuna, mika ating kapanayan kang Cristo. Kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elizabeth, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak na ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob karing sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti? Kabang aku, dalaga ku." Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elizabeth a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni, kanam na na. Agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Bayu ta pu siguru migunam, masanting medyu pag-aralan taya pang bagya, nanu ya ining kekatang kapagmasusyan ngeni. Ini pung kekatang kapagmasusyan, ing ausan tamung Immaculada Concepcion, metung ya pung dogma, katuruan ne ning simbahang Katolika. Dakal pa mu rin pu ing neng kai malilitu o pagkamalian da, na balamu ining kekatang kapagmasusyan, apapagkamalian dang i Maria kinagli yang alang bakas kasalanan. Ustu ya? Ustu ya? E no bisang makibat. Ali ya pu, ali ya. Aliwa i Maria ing kinagli. Nune ya ing pengagli dang alang bakas kasalanan ing indu. Nya nung pitutuliran me, i inda, i mana, i Santa Ana, yang kinagli, ala yang bakas kasalanan ing Indung Birhen Maria. Ini parala ne ning Dios, bang kanita, isadia ne mula pa king kamumulan na ning bie na, king pamaging indu na. Ing kalinisan atyu na kaya, lakwas na king sepupunan na, a nung nukarin ya mumunang maglulan ing Ginu tang Jesucristo. Anya pin, keta pang kamumulan makasadya ne, malinis neng malinis ing maging datukanan na ning Dios a mikatawan tau. Kaluguran kung kapatad, ba tayang lakwas aintindian ini, o nanu itang bakas kasalanan, o atin waring bakas kasalanan. Itamu ngan pu, mibait tamu, atin tangan bakas kasalanan, ne pu. Makanang milyari ita. Kasi pin, keng mumunang pamamasa, ing tau mikasala ya. At nanu itang kasalanan na? Ya pin ing disobedience. E ya memintu king utus na ning Dios. Anya pin anyang king mumunang pamamasa ngana, nukarin kayu, ngana. At kaybat, mekibat la, marine la uling lubas la. Nung sinabing lubas kayu, ngana. Kaya pin kening ebanghelyu, ay kening mumunang pamamasa, anyang mapupus ya nganang sinabi, inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na uling ya ing maging indu ning meto ketawan. Itamu ngan, kayabe ngan karin. Ing indu tamu, i Eva. At itamu ngan a mibait kang Eva, mimantsan tamu ketang kasalanan a arapat da, itang alang kapamintuan e la memintu king Dios. At ining kasalanan a ini, itamu ngan, malinis ya ini king kapamilatan na ning binyag. Potang mabinyag tamu, kapamilatan ning danum ning binyag, mawas ing kasalanan a mana, maluglug ing kasalanan a mana ngeni, luminis tamu king kasalanan a mana ngeni. Pero atin pa, itamu maging anak na kata ning Dios, anya kapatad taya ing Ginung Jesus. At nung kapatad me ing Ginung Jesus, indu ne i Maria, e di, mikabayu tamung indu, ne pu. Mikabayu tamung ima. Ining indu ta ngeni, ya nang maging kekatamung uliran. Kaya ta na magmana bilang indu. Nya pin pu, ipakaba ya ining susulud na ning kekatamung imahen na ning Immaculate Conception. Pero nung lislis me pu yan, akit me ing Birhen Maria, daramusakan ne ing ubingan. Itang ubingan, ketang asbuk na, at iyo pu itang prutas a binawal na ning Dios a kanan da. Normally, gagamitan tamu mansanas, atyu keng asbuk na. Aliwa na ko na naman i-imagine ang kanyan, e, lechon ya ita. Aliwa ita, itang ubingan, ne pu. Abatyu itang bunga ning tanaman keng asbuk na, daramusakan ne ning Indung Birhen. Nanu mu ring sabian? Alupig na ne. Ing matuang Eva, mibait ne ing bayung Eva, ne pu. Nya nung lawen me pu, ing kasalanan nang Eva king matuang tipan, yapin itang disobedience. Kabaliktaran naman king bie na ning Indung Birhen. Kapamintuan ing bie na, obedience to the will of God. Nya pin ngana kening ebanghelyo, malyari kabud kanaku ing gigkas mung amanu. Nya pin naman ing Dios, mula pa king kamumulan, sidya na ne. Ing kayang kapamintuan king Apung Ginu, yapin ing mengamu king grasya na. At kaybat, itang karinatan a miras kang Eva, nyang sabian nang mika malisya ne at sabian nang lubas la, ing kalinisan naman yang atyu king Indung Birhen Maria. Pepanatilyan na ing kalinisan keya. Bang kanita, potang mibait ya ing Anak ning Dios king kapamilatan na ning keyang sepupunan, magdatuk ya ketang malinis a ita. Nya pansinan yu pu, kaluguran kung kapatad, nung i Eva, mibie-bie ya ketang dinat ning kasalanan, i Maria, mibie-bie ya king kalinisan a sidya ning Dios kaya, ing grasyang mipagkalub kaya, pepanatilyan na itang kalinisan a ita. Itang kasalanan a gewa nang Eva, alang kapamintuan, ya namang kabaligtaran king Indung Birhen. Nya pin pu lawen me ing Indung Birhen, mitmu yang kapamintuan, nanu man ing sabian na ning Dios kaya kapamilatan da ring anghel, tuparan na, anggang agyu na ne pu. Nya nung lawen me pu, i Eva, maging kabaligtaran ne ing Indung Birhen. Nya, tutsu taya pu, taya pu subukan, ne pu. Eva. Eva. Baliktaran yu ne mu. Ave Maria. Ave Maria. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu, atyu ta king panaun ning Adviento, magsadya tamu king panyatang na ning Ginu. At ing Indung Birhen, tuturu ne kekatamu, makananu tayang ibait i Kristo, makananu tayang ibait ing Ginung Jesus, kapamilatan na ning kalinisan a pilubluban, at ing kadua, ing kapamintuan king kaburian na ning Apung Ginu. Lakuan ta ne itang minuna tang indu, iyarap ta la ring sarili tamu king kekatamung pakamalan a Indung Birhen Maria, e tamu ketang Eva, nune keta tamung Ave Maria. Amen. Pasiag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Timawa ne't pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban, at kapanaligan king ding pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta keya nyang atangan pung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan, at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na ning ligayang Kristo, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metung la ngan sana, lalam nang pamagreyna ning kekatang Indu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king ing kain-inan at kalinisan, migit e palak e ulaga kesa keng makayamuyut nang pita ning yatu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekatang ngan, ing lugud ta kang Kristo dinan na kata sanang sikanan, ban apakyapusan taya i Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiano, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Bendisyunan mo ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu, ituru mo sana ring karelang anak antimo nung makananung indu mu at indu mi mu naman, tiru na ka, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan kaniting kafiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilian meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna nang penandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing mirungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Keya pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia, a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai, ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul la ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming e mekatagun king banal a misa, abayan yu ku pung manalangin king espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu, pinili me ing Birhen Maria, at e me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramentu ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. Antimo pung parangal king Nuan a Birhen Maria, ayagkat ta la pu retang nyamisan in-announce ku na kekayu a migkanta anyang piestang naval karin pu king Bacolor, ne pu. At sabi ku pin kekayu nung ayalbe ye, metung ya kareng pagmaragul na ning kekatamung parokya keti king Good Shepherd Parish, Bulaon, at nung karagul a kapasalamatan deng karin, den pung kekatamung piling miyembru da reng miyayaliwa tamung choir, ila pu reng ngeni pagkanta re ing Indung Birhen, kaba pung didinan tayang maragul a parangal. Pakiramdaman ta la pu. Talakad ta pu pasibayu, palakpakan tala pung masikan ding kekatamung choir, deng pagmaragul tamu pu, at ini pu meganap king panimuna at kumpas nang Kong Wi, i Kong William. Antay Kong William? Palakpakan taya pu. Sinalikut ne pu kanyan. Ing magaling tamu pung konduktor. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Metung mu rin pu palang paganaka, deng misang Miyerkules ampong Biyernes, abak la pu kanyan. Alas 7 no pu ning abak. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan, mitmung kapamintuan at kagalangan king Ginu anting Indu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.